Jisu Krista ke biswas kura believers khan bhal pra hunibi. Jisu Krista cross te mura tu hoile moi khan ke eternal life dibole karne morishe. Aro moi khan la pap pra ami khan ke sapa kuri dishe. Tai laga nijor bacha ami khan ke banai dishe. Aro ami khan tu hoile tu itu world laga nohoi. Our citizenship is in heaven. Philippians chapter 3 verse 20 te ami khan pai. Itu pra believers khan ek din fasting lobole karne tai mura la nohoi. 2 ghonta worship kuribole karne tai mura la nohoi. 5 minute pratna kuribole karne, 1 minute pratna kuribole karne mura la nohoi. Hodai din tai la hat dhuri thakibole karne tai etu cross te muri dishe. Aro hodai din tai la kotha mani kena sapa thakibole karne tai muri dishe. Hodai din tai laga ichha ami khan laga jibon ba kuribole karne tai muri dishe. Etu world te apni aro ami ke basi lua, apni aro ami ke etu world te rakha tu ekta purpose karne ase. Etu purpose tu ase tai la gospel tu ponchai dibole karne, tai laga witness kuri dibole karne, aro moi khan tu ekta living Bible hoi kena etu world te thakibole karne Isor tu etu life apni aro ami ke dia laga ase.